Hello, assalamu alaikum. Video ibá óiye de Catholic Charity Milwaukee ye banaiyé de video. To bicí hóraf ham hosúri óiye hoódde, adam jari hoóde, yíanor babote hoi deháiyum. Añára age areggúa video banailam, to yíanor babote meherbani goríyere video ibáre yó saiyó. Video ibár mazé aijja añára onoráre kiyólla nuña aiccé de manúic ókkol, refugee ókkol ye endilla biyaram, adam jari goré de dalal ókkolor átor mazé kiyólla bicí sá fori zagói fare hoódde yíanor babote hoi deháiyum. Ere hodún English hotá loiyére añára hotá hodún hoiyúm. Meherbani goríyere English or mazé baade onorár hotár mazé yó hoiyó. Threat. Threat mani dóñk dede. Deportation. Deportation hoóde decór mazé amata duñrai dede, ínore hoóde deportation. Danger. Danger hoóde hótara. Violence. Violence hoóde gaar mazé duppa fán, dilor mazé duppa fán, endilla maramari goré de, ínore hoóde violence. Trust. Trust hoóde biccác. Hodún dalal ókkol ye, dalal goillé manúic ókkol ye zuún adam jari zuún besi félaiye, ítara ye nize baze uddúa hoi no fare de, ítarare besi félaiye, dalal ye ítarare adam jari goré de estemal goijjé de yían. Kiyólla hoilé endilla dalal ókkol bicí sá manúic ókkol ye siné. To e hísafe hoi no fare nizore hondilla zalat de yían, nizore besiyére ítara zuún zuún ki ki thiañ foicá lowa fore lodde yían nize hoi no fare. To dalal hoódde ín ói fare tuáñrar boyfriend otóba endilla fem goré de ítara, love goré de ítara, girlfriend yó ói fare, otóba zamaiye bouwore besi félai fare, bouwe zamaire besi félai fare, otóba egana guccí honikka, otóba nizor boss ham goré de ítara, otóba egana guccí honikka fuañijja tuañijja ítara yó onoráre endilla kessú zulum ókkol gorí fare. To ei yían bicí zoruri ki buzá foribó de hoilé, to nizore besi féladde hoódde yían, to ín nize, nizor hosúri no. To ei nize hosúri no, kiyólla hoilé hodún thaimor mazé buzí no fare, ar kiyólla besi féla foijjé de, to endilla, ar nize zodi nizor hók yían zodi hoi no faillé, ítara kiyólla endilla bicí hóraf ham ín goré hoódde yían nize buzí no fare. Étalla bóli ekká gorí buzí faillé, ó, añáre ítara zalat de fánla, endilla zodi buzí faillé uddúa, to hámaka modot maiggó. Dalal ókkole onoráre, to onorá ei decór mazé hondilla aiccé yíanor mazé saiyére ítara yíanoré estemal gorí saibó. Ítara e hoibó, ítara hotá no fúnile onoráre wapes decót duñrai di félaiyum, otóba fulicoré lagai diyére ziyólor mazé goli zaigoi fán goríyum, endilla hoi fare. Asóle yían sóiyi no. Toi ere dec yíanor mazé, toi lawaka ókkolor mazé bout kessú program ókkol asé. Toi zodi onoráre honikkaye endilla bolazuri goríyere, toi ainné zalar endilla hoilé, ítara onoráre T visa hoiyére ekkán di fare. T visa ye ki goré hoilé, onorá T visa zodi tákile, onorá employment authorization document hoóde work permit ibálla bóliyére dorkás tuli di fare. Dorkás ibá faile mottor, abas ibá faile mottor onorá United States or mazé kanuni hísafe ham gorí fare. Toi aste aste T visa loiyére tákile onorá green card olla yó tuli diyére onorá dec yíanor mazé kanuni hísafe hámica táki fare. Toi onorá zodi háñsa háñsa dalale onoráre beiccé, zalaiyé, endilla zodi óiye hoilé, US Department of Health and Human Services hoóde sehet loiyére maincóre modot goré de department ibáye onoráre ere Public Benefits and Services hoóde zuúnor manúic ókkolóre modot goré, modot ín faibálla yó ítara gorí di fare. Dalal ókkol ye ítara bicí hóraf. Kintu yían mani ki hoilé ítara salak no de no. Ítara salak de safe, hóraf de safe, ham ín gorí fare de. To hodún thaimor mazé dalal ókkol ye ítara manúic ókkolóre mani sukor muúntu luwai rakí fare. Añára Wisconsin or mazé añára foóila cúrut case óiye de ki hoilé ek Filipino zamai bou. Ítara ye, ítara góror mazé hangoroni uggúa ainné. To hangoroni íbattú 8 dinor mazé 7 din, háftar mazé, hangoroni íbaye háftar mazé 7 din ham gorá fore, ek dinor mazé 16 gónta ham gorá fore, fottí din íbaye endilla 19 bosór ham goijjé. íba English hotá yó no zane, ar íbaye bicí dure zagar mazé yó táke de sáfe, to íbare honikka no sine. To zettót íbaye honikka no sine, to adikka udikka íbare deke, dekele yó ítara góror mazé ar uggúa Filipino ar uggúa táke dibo, ói fare ítara egana hone kessú no hoó. Dói ar ítara yó zamai bouye íbare hoódde tui zodi zaile goi, tore añára fulicor mazé, fulicore lagai diyum, immigrationore lagai diyum, endilla dok di di, dok di di ere táki giyói. Toi lastor mazé ki óiye hoilé, ei zamai bou dunuzonore fulice dóri ziyólot diye, toi baade ítara decor mazé ítara dunai di félaiye. Toi kintu beci há foijje íbare, edún eto bosór ham goríyere thiañ uto no diyere endilla raikké de íbaye buzí no fare, ítara bolazuri gorédde yían. Toi ar bicí deri ói giyói, íba buzí faijje de thaimor mazé bicí deri ói giyói. Arekkán Wisconsinor mazé óiye de ki hoilé Mexican berayan ókkol, ítara hoppi ketir mazé ham goijjíl de. Toi ítarare ainné de dalali ine, ítarare hoódde añára, tuáñra zodi maincóre lagai dile, añára tuáñre lawakare hoi diyum, toi baade tuáñrare decót dunai di félaiyum hoiyére dok de. Toi ódode Filipino zamai bou ehón hoiyé de ítara dilla, ítara, ki hoó, berayan inore honikkaye ot no fa. Kiyólla hoilé ere aró Mexican manúic ókkole ham goré de sáfe, ki hoó, ere hoppi ketir mazé manúic ín niyai giyói. Toi e sáfe honikkaye hoi no fare de manúic inore bolazuri aní thiañ foicá no diyére bolazuri ham goittó der, endilla dalal ókkole ín honikkaye hoi no fare. Bekkún, ítara bekkún azzad de sáfe. Ze honó zon ók endilla dalalor átor mazé fori fare. Toi dalal goré de, ei ze adam jari ín óiye de bicí misá hotá hoiyére ítara ar zonore hondilla biccác táki fán, biccác gorí fán. Toi endilla ítara bicí sine. Endilla goillé toi ítara zuún hóraf ham ín gorér, endilla hámica gorí faribó de. Toi ei dalal ókkole maincóre mare, mara dóra goré, dok de, toi hotá no fúnile tore immigrationore hoi diyum, fulicore lagai diyum, endilla hoó, toi baade ítar átor mazé ar manúic asé de ítarare, oi tui zodi hoile añí tor hotá añí bekkún hoi deháiyum, ei endilla hoiyére maincóre, ki hoó, dái goi no fari fán lagi de. Toi ze honó manúic ók, ítara dalalor átor mazé fori fare. Toi tuñí zodi dalalor átor mazé foijjé, foribó hoilé yían tuñí, ki hoó, bafi sinti no fare de étalla no, toi tuñí ítare dalallare bicí biccác goijjé de yíanolla yó no. Toi kiyólla hoilé ítara zetót bicí oti salak óiye de sáfe, gom manúic ókkole ítar átor mazé, ítara átor mazé fori giyói de. Toi fulic ókkole immigrationor mazé ham goré de manúic íniye, toi yían endilla adam jari goré de, e jinis ínore bon gorí felaito mone hoó. Ítara zuún manúic ókkol dalalor átor mazé foijjé, ítarare tuwai United States or mazé hefazot goríyere rakíballa ítarattú mon. Onora otóba onora siní de honikka zone zodi endilla dalalor átor mazé asé endilla hoilé ere hodún jinis ókkol onora gorí faribó. Toi onora otóba onora honik siní de ítara zodi ehón ehón hótara asé, janor hótara asé, endilla hoilé 911 ore mataiyó, toi baade zuún óiye ínore fulicore report goijjó. Añára Milwaukee zaga, Milwaukee, Wisconsin zagar mazé zuún dalalor átor mazé foijjé manúic ítarare ere Lotus Legal Services hoó de zaga ekkánor mazé ere fún gorí fare, otóba Sojourner Family Peace Center hoó de ere fún gorí ere modot magi fare. US or mazé asé de bicí sábata cóor ókkolor mazé yó, toi endilla dalalor átor mazé foijjé de manúic ínore modot goré de agency ókkol bicí asé. Decór mazé onora National Human Trafficking Hotline hoó de zaga yían, yíanor lombor óiye de 1-888-373-7888, ere ítarar loi ere fún mari ítarar loi zugazug gorí faribá. Toi dalalor átor mazé foijjé de manúic ókkol ók, toi otóba ítarare siné de manúic ókkol ók, otóba ítara zuún, ki hoó, endilla zalat de, toi bandí raikké de, ín zodi deikké endilla hoilé, toi meérbani goríyere lombor ibár mazé fún goríbolla ítarare hoiyó. The National Human Trafficking Hotline website hoóde online or mazé yó zaiyére saá fare. Ére yó toi ére zun zun zaga ókkol asé, toi ére honnúa ki ki modot goré, toi zulum háde manúic ínoré, zulum háiye de manúic ínoré hondilla ki ki bout kissú modot ókkol goré, ére website or mazé saiyére ki modot ókkol goré de ín zaiyére sai faribá. Añára aijja video ibár mazé zun cíkki ín amattá monot gorí sai. Meherbani goríyére English hotá loi, baade añára hotá loi yó hoisó. Threat, threat hoóde dóñk dede. Deportation, deportation hoóde decór mazé nurai dede. Danger, danger hoóde hótara. Violence, violence hoóde mara dóra goré de, toi duppa de, ínoré hoóde violence. Trust, trust hoóde biccác. Bicéc goríya añára video ibáre saiyó de yíanolla. Meherbani goríyére endilla video aró sai fari fán. Meherbani goríyére aró zonoré yó daháiyo, añára channel oré yó subscribe goijjó. Bicéc goríya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreters today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.